Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, 30 bala 14 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv uqdzan-aq, banqkeuv yawnav laer taqtaq-euq ma. Hawr nae iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, 1 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 10 yawzaq 1-anr nae 11-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Heubir-euq lafkhoer tsawrganr anr-eu tsawrhaq deuq nae dawv anr taq-euq banqkeuv nyiq keuv anr-eu khoergar, banqkeuv yawnav laer kur-euq mae. Banqkeuv khoer tiq hmq-aq, heubir-euq lafkhoer caf keuka deuq-anr tafler-awr gar mr-eu gharduq yurtaq-euq mae. Tiq hmq nar-aq, heubir yawluf ngae dawq ngaeqcawq-eu gharduq pyeuf-awr khmq taq-euq caf keuka pyeuf-eu mae. Banqkeuv heudeuq-aq, muiqdui dui-eu arjiq nae yawlanr lanr gar khawf ghaqler-awr, kamq coer-eu jeq nae tawv ghoeq taq-euq mae. Khoeruqtaf, iqmalavshav dawqdan paw-euq arbar deuq khawf siqnya-awr, ircuf-eu dawqdan paw-euq tersar deuq-anr khawf gaqnya-eu mae. Heubir ircuf-anr gapuf ghae-awr, khoergar nae gheudov laf ngae, tsawrtser-eu tsawrhaq deuq maeqhu paw maqpar yalaeq-ir ni gharduq, povtser-awr par dzawgeuf-eu jeq dovlar-eu mae. Khoerlof-aer durni, aqdui Kalizaq deuq khawf, dzeurlar ngae mrlaeq-eu khoerdeuq-anr hawghof-awr dzawduq bipyeuf paq-aer ghae-eu garkawv, ghaqkhaer Pawrluv Irsaqleqlav tsawrhaq deuq nae mrdzeur yaf-euq gar toeqmaeq taq-euq mae. Aqyawfmaf Irjirtuv mirkhanq-anr nae dovlar-awr, Kaqnaq mirkhanq-anr irluf ngae, bawrtsanq bawrdanr-euq lafkhoer canluf ngae, Miqyaer nuikhanr maqshir-eu jeq aqyawfmaf mrluf-eu khoer baqdanae, tsawrhaq ghawqmyani yashir-euq mae. Pawrluv paraer-eu, garkawv heudeuq-aq, aqdui maqbi dzawgeuf-eu gharduq bipyeuf lar-euq uqtaf, aqdui-anr shaqtif taq-euq gharduq mae laer aernaeq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, dzeurlar-euq yawoer jeq-aq, maeqhu paw le ngae maqya banq ni dzawgeuf-eu gharduq mae. Jarlif-eu dawqkawq dawqtawvluf, Miqyaer nae binoeq dov-euq lafkhoer bofdov taq-eu jeq pyeuf-awr, yawtsaq yawdawr jeq maeq-eu tsov-eu gharduq maqaer, iqbax-anr toeqmaeq-eu gharduq maqaer, maeq-eu tsov-eu gharduq gardanr tsoeqdui dui-eu mae. Miqyaer-or, guiqlanq huiq mir-a. Jarlif-eu dawq nae ngamaf-anr garma sheuqmaeq laf-eu guiqlanq shar ma. Baoq huiq-eu Miqyaer-or, guiqlanq huiq mir-a. Muiq-eu shawr-eu nawq-euq Jarlif ngamaf-anr bifnaeq laf-awr, nawq-euq nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu garma-anr ngamaf cannya ni maqaer, nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr khawf ngamaf narhaq geuf-awr par daefnya ni, ngamaf-anr garma sheuqmaeq naeqlaf siq laer, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Miqyaer aqdui-anr saqtif bifnaeq laf-euq ghaq yarkhaq dar-eu gharduq maqngeur-a. Aqdui-anr khanrkhof-eu gharduq mae. Kaqdui dui-eu garma, yatsanr davlef-eu garma, zanrtsuini javluf nga. Miqyaer ngar-eu garma, yawshaef byale-awr nae, yawzanr deuq byov-ir jeq shawq. maqguv ma-eq, ghaq maqbyaer garmanr kakhaw, noeqshaq dzer byovjir shawr, Yeqsur ngaq nae jawr-eu mirnae, khoerpaw marpaw maqir ni, dawrcoeni candav-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr ngar cantae davlef-eu ma. Yashaq yazanq gar khawf, ngar maqpar guv ma-eq. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae davlef-eu ma. Kaqdui dui-eu garma-anr, yacan davlef-eu garma, zanrtsuini javluf-eu nga. Miqyaer ngar-eu garma-anr yawshaef byale-awr nae, yawzanr deuq byov-ir dziq shawq. Yawzanr maqguv ma-eq, ghaq maqbyaer garmanr kaq-eu khawf, noeqshaq-eu dzer byovjir shawq. Yeqsur ngar nae jawr-eu mirnae, khoerpaw marpaw-aer maqir ni, dawrcoeni candav-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr ngar cantae davlef-eu ma. Yashaq yazanq gar khawf, ngar maqpar guv ma-eq. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae davlef-eu ma. Yawzanr maqguv ma-eq, ghaq maqbyaer garmanr kaq-eu khawf, noeqshaq-eu dzer byovjir shawq. Yeqsur ngar nae jawr-eu mirnae, khoerpaw marpaw-aer maqir ni, dawrcoeni candav-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr ngar cantae davlef-eu ma. Yashaq yazanq gar khawf, ngar maqpar guv ma-eq. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae davlef ma. Khoerpaw marpaw-aer maqir ni, dawrcoeni candav-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr ngar cantae davlef-eu ma. Yashaq yazanq gar khawf, ngar maqpar guv ma-eq. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae